Je vous écoute. Vous avez vu quoi? Vous vous souvenez? כן. מישהו רוצה? שאביב ואושר רצו לרקוד. On a le bateau. Sur le bateau, il y אביב a ואושר Cher. רצו להישאר ולבנות משהו חדש. Aviv et Osher voulaient construire quelque chose de nouveau. Oui. ואולגה רצתה Olga voulait partir. Oui. לחזור ולא רצתה כאילו להישאר. Oui. והיה שניים, ובעצם מורן ואור יאיר, שמיואשים, לא, des espoirs. Ok. Est-ce que, à votre avis, ils étaient différents sur le bateau, quand ils étaient sur le bateau, et quand ils étaient sur l'île, est-ce qu'ils étaient différents? האם לדעתכם היה שוני בין איך שהם היו על הסירה ואיך שהם היו באי? היה קצת קשה לראות את איך שהם C'était difficile un peu de voir comment ils étaient sur le bateau. C'était pas trop montré. שנוכל לקבוע. On n'avait pas beaucoup d'informations. Sur le bateau, il y avait Osher qui dansait. avec Aviv. Avec Aviv. Olga qui est comme ça. Olga était un peu là. Et Auriel, comme ça. Et Auriel aussi. Donc c'est un peu la même chose entre le bateau et l'île. Ils n'ont pas changé de personnalité, d'état. לא ממש שינו את הדמויות שלהם בין מה שהיה על הספינה ומה שהיה באי. Donc ce qui est intéressant, c'est que ils vivent, au départ ils sont dans un monde, il y a une catastrophe, ils arrivent dans un autre monde, et ils sont pareils. C'est-à-dire qu'ils ne croient pas qu'un autre monde est possible. D'accord? Bon, ça c'est intéressant de le noter. C'est מעניין. לשים לב. Le deuxième groupe? Le deuxième groupe c'est français. C'est les Sarfati? Ouais. הם כאן השתנו. כן. Donc, ils sont changés. Oui. הם היו כאילו... עצם העובדה שהם השאירו את בודי בחוץ, הראו איזה משהו הישרדותי. Ouais, le fait qu'il y avait Mehdi qui restait à côté, c'est que c'était un moment fort où il y a eu un moment de surviving. הרגישו את המשבר. כי בים הם היו ביחד. כן. ולהשאיר מישהו, אפילו אם זה אחד, זה עדיין איזשהו פירוק שנעשה. C'était un moment de séparation ou de choix, בחירה בעצם, sous בחירה. אבל בעיניי זה לא היה כל כך חזק. Mais ils n'ont pas resté sur ça. Ça a été très... C'était là et puis c'était... Moi je trouvais que du coup il n'y avait pas d'importance. C'était un acte qui était très fort vis-à-vis de ce qu'on regardait. Finalement, il n'y avait rien qui s'est passé avec. Bon, finalement, il n'y avait plus. Il y a eu un développement parce que ça sera à partir, il y a une exclusion. Et ensuite, il y a une division. Donc, il y a une montée dans la séparation. Ok, le troisième groupe. Vous achetez shit. eux en revanche, je crois un nouveau. C'est mon caractère, c'est pas moi. Ton personnage, hein? Eux, ils croient à un nouveau monde, mais un peu fondé sur les mêmes valeurs que celui qu'ils ont quitté, quoi. C'est ça qui est marrant. C'est créer leur monde, enfin le même monde, mais juste à eux, quoi. היא אומרת שזה בעצם אתם רוצים, זה אותם אנשים, לא קרה להם כלום, אבל הם רוצים בעצם את העולם שהם יצאו ממנו, שכבר היה עולם קטן שלהם, עכשיו הם רוצים שזה יהיה רק שלהם. אותו דבר הופך להיות הכל. En même temps, ils ne sont pas trop affectés par... הם לא כל כך ספרטיביים. Ils gardent leurs préoccupations. Pareil, אותו עיסוק, אותו חיפוש. À un moment, ils disent quand même, on a plein d'argent, pourquoi faire? C'est pas grave. Oui, c'est ça. זה הרגע כאילו של הכסף, למה? לעשן הכסף. לא חשוב למה.
Il y avait une chose très intéressante puisqu'il y avait 3 hommes et une femme, מה שהיה מעניין זה שהיה 3 גברים ואישה. que chaque homme essaye de se la garder pour lui, כל אחד מנסה לשמור אותה לעצמו, mais qu'ils sont quand même un peu obligés de la partager. אבל הם מחליטים לחלק אותה. Donc ils disent on va construire une ville, טוב, נבנה עיר, on va avoir plein d'enfants יהיו לנו מלא ילדים, avec une femme. אישה אחת. Et c'était très beau, זה היה טוב נורא. la position de Noran comme ça. הסוף, שממש זוחלת על הרצפה, On ne voit pas son visage. לא רואים את הפנים שלה, Et elle dit je ne peux pas avoir d'enfant. ואת אומרת שאת לא יכולה להשאיר. כל התוכניות נופלות C'est למים. super. Ne demande pas son avis en plus. Hein. On lui demande pas son avis. לא שואלים את דעתך, אבל יש לה משהו שהוא משנה את התמונה. Ça c'est très fort ça. זה היה מאוד חזק. Le dernier groupe, הקבוצה האחרונה, זה היה... שרי, האב, אימן ואישי. אני רוצה לחרבן. C'était sur les toilettes, sur les habitudes qu'on a à la maison. Se oui, détacher. oui, c'est très bien ça. זה בעצם היה להיפרד מההרגלים שיש לנו בבית. לקחת את ההרגלים איתנו. Ça c'est très juste, hein. C'est נכון. comment je fais pour manger. מה אני עושה בשביל לאכול? J'ai pas de fourchette. אין לי מזלג. Et je peux pas faire caca par אני לא terre. יכול לעשות קקה. C'est très juste ça. זה היה מאוד בסיסי. C'est où est mon monde. איפה Voilà. העולם שלי? לאן נעלם? Je pleure sur le monde que j'ai perdu et voilà, je בוכה על העולם שאיבדתי. רצינו להעביר גם את הנקודה שיש 4 סוגים של בני אדם, הם אלה שנותנים את הפקודות ואלה שעושים אותם. Je voulais montrer qu'il y avait 4 personnages. Donc il y a ceux qui donnent les ordres, il y a ceux qui soumettent. Oui, oui, on a bien vu ça. Des fonctions différentes. Moi j'ai trouvé qu'il y avait שרי et les 3. Il y avait un moment que ça a été... Un moment oui, un moment היה רגע שזה נאבד. בהתחלה היה את זה, ואז היה רגע שזה נאבד, זה היה שרי ואתם. קצת ישבתם והסתכלתם עליה. כי הם העובדים, והיא... אבל הם לא החזיקו, במילה שאני אומרת, יש שלב זה קצת נאבד. זה נכון מה שאת אומרת, אבל היה טיפה קשה לכם להחזיק את זה מתישהו. שרי נורא החזיקה את הדמות שלה, ואחרים, טוב, נו, בסדר. En même temps, elle avait une position centrale quand même sur le début aussi. Et elle avait un côté un peu princesse qui faisait rien. היה בהתחלה את מין נסיכה כזאת, משהו מרכזי כזה, תפקיד מרכזי שלקחת. Et après, c'est pareil, c'est la princesse capricieuse. ואחר כך, הנסיכה המטורפת שרוצה שכולם יהיו סביבה. Tout s'organise quand même autour הכל מתארגן מסביב לה. En tout cas, je trouve que les 4 groupes ארבעת הקבוצות étaient vraiment bien organisés. היו מאוד התארגנתם טוב. Il y avait une belle écoute entre vous. היה הקשבה ביניכם. Et par exemple sur le naufrage, הרגע של התביעה. quand on tombe, quand on découvre. מתי אנחנו נופלים ביחד. Ouais, c'est ce qui est bien le dernier. Oui. Et le dernier groupe est très très émotionnel. זה רק נשאר. נפילה משותפת מהפעם. C'était très développé dans le dernier groupe. Très développé, c'est bien. Ça c'est bien ça. זה טוב, זה... רואים שאתם חושבים על פרטים נוספים. Donc là, la question qui se pose à nous, השאלה שאנחנו שואלים אותה אנחנו, c'est est-ce que c'est possible ou impossible de créer un nouveau monde? האם זה אפשרי או לא אפשרי ליצור עולם חדש? אפשרי או לא אפשרי ליצור עולם? Est-ce que des jeunes gens comme vous ont envie de créer un monde? האם צעירים כמוכם רוצים ליצור עולם חדש? Si je regarde les improvisations, je dis non. אם אני מסתכלת על האימפרוביזציות, התשובה היא לא. Ok. טוב.